Your word epwe tou, nge epwe mor won netip mi suk, netip mi mon, netip mi mochen epwe receive-ini om kapas. Mwareiti Kot, I pray, Holy Spirit, do what only you can do. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen, amen. Amen. Iwe, ei mwan Isaiah, emon prophet, emon noun Kot prophet, emon noun Kot chon apasa ngeni ei mwichen aramas, noun Kot aramas, met Kot a ureni epwe fori ika apasa ngeni. Iwe met a men amwarar ren Isaiah chapter 53, pwe Isaiah e aporausa och mettoch esamo fis. E makkei puk ika apasa met ekkei, nge years, years, years me mwirin, iwe epwe keran fis. Amwarar, e? Iwe nouch ei Paipen mi wesen full, wesewesen chommong, chommong ekkei sokkun kapasen osini non fosun Chuuk, iwe fosun Merika, iwe prophecy. Isaiah a apasa ekkei non chapter 53, ika makkei met ekkei, ika resamo fis. Ier, ier, ier me mwirin, iwe epwe keran fis. Iwe ngang mochen ngang upwe pwan encourage-ini kich nge Bible prophecy, ika pwan och mettoch sipwe pwan look into, pwan men amwarar. Mi tongeni an epwe encourage-ini manaman ngunuch. Pwe sia read-ini non Old Testament, och mettoch esamo fis, iwe sia read-ini non New Testament, iwe sia wesen mwareiti Kot pwe mi come to pass, ika mi etto, mi fis, met ekkei mwan noun Kot chon angang ra apasa. Si nom non Merika. Iwe ikei a me Utah, e. Iwe ewe first president itan Washington. George Washington. Iwe, mwen an ewe ese mwo tori ei fonu Merika, ese wor ei puk mi mak nge fan ei, fan ei, epwe wor emon mwan itan George Washington, epwe tori ei fonu Merika iwe a forata ei state of America. Ese wor, ese pwan wor emon e kapasen osini nge fan ei, fan ei, epwe wor emon mwan itan George Washington, iwe epwe forata ei state. Ese wor. Iwe sipwe pwan ito non ekkei sokkopaten namanam a fis non ekkei ran ikenai. Ese pwan wor ei puk mi mak fan iten emon mwan itan Buddha. Chommong aramas mi pwan fen ngeni, ika follow. Ese mak non ei puk ika ese wor emon e pwan kapasen osini ika fan ei, fan ei, epwe wor emon mwan itan Buddha, iwe epwe pwan nukei chommong aramas. Ese pwan wor, ese pwan fis ei. Iwe sia pwan etto ren Islam, ren Muhammad. Ese pwan wor emon e pwan makkei ei puk ika fori ei kapasen osini ika fan ei, fan ei, ei mwan epwe war non ei ier, non ei ran, iwe epwe pwan lead-ini chommong aramas. Meinisin ekkei world religion ir mi forita, besides Christian, ese wor kapasen osini mi fis fan iter. Nge oupwe era ion mi wor ei kapasen osini mi fis fan itan, ika non itan, iwe tori ikenai mi fis, mi fis, mi fis, mi poputa met ekkei prophecy ika kapasen osini a fen mak. Iei ach Samon Jises Kraist. Praise the Lord. Isaiah 53. Isaiah 53 e makkei sokkun feiengawen Jises Kraist epwe eani won ewe irapenges, mwen ewe irapenges, after ewe irapenges. Nge meinisin met ekkei e makkei ra fen fis. Ra fen fis. New Testament a mak fan iten met ekkei Isaiah e apasa. Nge amwararan pwe Isaiah 53 e mak ier, ier, ier me mwirin, me mwen an Jises Kraist esamo fen uputiw. Iwe ai encouragement ngenikich ikenai, pwan look into Bible prophecy. Pwe Bible prophecy a pwan tongeni amonna manauom ngeni met repwe feito non ekkei ran mwach. News ra war ikenai, nge a wor news un, ifa ewe, epwene wor ei world religion, epwene chok ei religion, epwene chok pwan ei chok government. Iwe met ekkei ra poputa ne scratch the surface, ika poputa ne aporausa won news, non newsletter, mi mak non puken Revelation. Nge non puken Revelation, seni chapter 4 all the way to the last chapter, mi osini met epwe fis me mwen an Jises Kraist epwe wesewesen niwin sefan. Iwe, ai encouragement ngenikich, pwan look into Bible prophecy, pwe epwe awora manauen niffang ran repwe feito. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Iwe, sipwe anneani verse 5. Sipwe anneani verse 5, amwararen ei puk pwe mi apasa met epwe fis, iwe a feito ier me ier me ier, nge mi chok fisita, mi fisita ekkei Bible prophecy. Isaiah chapter 53, verse 5. Usun met sia fen apasa, nge ikenai sipwe nennengeni ewe irapengesin Kraist. Sipwe nennengeni met sipwe tongeni angei seni, met si feiochu seni met Jises Kraist a fori won ewe irapenges, pwe epwe tongeni pwan bless-ini manauom, epwe tongeni pwan bless-ini manauei. Nupwen an Paul e kan no ngeni Efisos, no ngeni Corinthians, no ngeni Galatia, iwe chok aporausa Christ crucified. Ika Jises Kraist ewe mi irapenges. Pwata? Pun emon epwe ausening ngeni ena news, iwe epwe wesewesen nuku, i epwe angei Ngun mi Fel. Ika pun a rongorong, ekkei aramas non ei fansoun re rongorong an Paulus a aporausa usun an Jises Kraist uputiw, usun an Jises Kraist me marita, mano fan itach won ewe irapenges, manausefan. Nupwen ra rongorong, ra nuku, ra receive ewe Ngun mi Fel. Iwe a men, ifa we, necessary ach sipwe receive Ngun mi Fel. Pwe nupwen Ngun mi Fel epwe nom non kich, sia tufichin manaueni ei manauen souneng. Mi wesewesen weires an emon epwe era nge, ngang ua tapweno mwirin Jises Kraist, nge ngang ua pung non manauei without ei Ngun mi Fel. Pun ina pwata Kot epwe pwisin pwonei nge i epwe fang ngeni emon me emon mi nuku ei poraus allim, Christ crucified. Pwe nupwen a nuku, iwe Ngun mi Fel a nonnom non i, iwe i a tufichin manaueni ei manauen souneng. Iwe iei popun I feel it in my spirit nge mi murinno ai upwe aporausa met ei e fis won ei irapenges, pwe ika mi wor aramas non ei nenian epwe nuku, iwe pwan en kopwe pwan angei Ngun mi Fel. Mwareiti Kot. Iwe nupwen en ka angei Ngun mi Fel, en ka tufichin manaueni ei manauen souneng. Praise the Lord. Praise the Lord. Iwe, wokisin 5 a apasa, nge a kinas pokiten ach pupungau, a tatakis pokiten ach fofforungau, niwinin ach tipis a nonnom won pwe sipwe kuna kinamwe, nge ren an kinas kana a wano ach samau. A fen fitu ach ausening ngeni ei verse? A fen chommong, e? Mwareiti Kot. Ikenai sipwe pwan chechemeni sefani nge mi ei met ekkei repwe fis, Aisea a aporausa fan iten Jises Kraist nge esamo fen fis non ei fansoun. Aisea a apasa nge sia weweiti ei a fis 2000 years ago. A fis met ei. Iwe, an kinas kana a fet? Wow. Praise the Lord. A awano ach samau. Mettoch meinisin Jises Kraist e fori me mwen an epwe fen tota won ewe irapenges, mi kawet ren ekkewe Roman soldiers. Re mi awata, inisin mi tatakis. Mettoch meinisin e fori me mwen ewe irapenges mi wor popun me wewen. Esap chok ita e fis pokiten ekkewe Roman soldiers re wesen awata ren ar finata me mochen, nge ewer mi mochen efeiengau, nge mettoch meinisin e fis ngeni me mwen ewe irapenges mi wor popun me wewen. Ikei sia anneani, ren an kinas kana a wano ach samau, a pwan kinas pokiten ach pupungau. Niwinin ach tipis a nonnom won pwe sipwe kuna kinamwe. Io ese mochen epwe kuna kinamwe? Esap mwa kich meinisin mochen kuna kinamwe? Ika met? Iwe ei sokkun kinamwe Paipen e fosun, era ei kinamwe mi nununo seni ach weweiti. Ei kinamwe mi nununo seni ach weweiti. Wewen nge esap ei sokkun kinamwe fonufan epwe ngonuk, nge ei kinamwe Kot epwe fang ngonuk. Ekkewe esin ka wesewesen riaffou ren emon pwium, ika emon fefinom, ika emon semom mi su senuk ika mi ma senuk, iwe that kind of kinamwe only God can give emon aramas. Mwareiti Kot. Verse 6. Esap atapwanapwan. I have to take my time. Esap atapwanapwan. Ren an kinas kana a wano ach samau. Pokiten ngang ua nuku non ei verse. Pokiten ngang ua Wesewesen nuku met ekkewe ra kan anneani. Paipen a apasa ika pwe sise nuku met sia anneani, sise apwapwai Kot. Pwe ese wor emon epwe tongeni apwapwai Kot me nukun nukunuk. Iwe, ren an kinas kana, a wor ach samau. Nupwen ngang upwe tonong non ekis sokkun semwen, ekis sokkun samau, ekieki me netipei, ngang use muttir ngeni Tylenol, ngang use muttir ngeni aspirin, ngang use muttir ngeni clinic, ngang use muttir ngeni emon doctor, pwe ngang muttir ngeni ach Samon Jises Kraist. Iwe iei ai pwan encouragement ngenikich. Sisap mwittir ngeni met fonufan epwe anisi ngenikich, nge sipwe chechemeni met ei verse a apasa. Ren an kinas kana, met a fis, a wanong ach samau. Ika pwe sipwe mwittir ngeni medicine, ika mwittir ngeni emon doctor, nupwen ka chok tonong non ei sokkun samau, wewen nge ena medicine ika ena safei, om healer, om chon angasokono seni samau. Nge ika pun kopwe tonong non sokkun samau, nge ka chechemeni me nuku met Jises Kraist a fori fan itach, su ngeni Jises, iwe Jises Kraist om healer. Amen. Sipwe akkanneani ekkei verses, nge sipwe pwan nuku non. Pun ika sise nuku non, iwe ese tongeni an epwe fis ngenikich ekkei mettoch Paipen mi apasa. Mi wor emon nengin ngang iotek won, nge mi feiengau pechen, iwe mi nom won ei wheelchair. Iwe nge iei ei verse ngang quote, ngang apasa nupwen ai iotek won non ewe fansoun, sometimes last year. Iwe ei nengin a wesewesen ita seni ewe wheelchair, iwe a pworefeta non an living room, nge a chok kechiw ne mwareiti Kot. Pun Kot ewe anisi non ei fansoun, esap ngang, pwe Jises Kraist, ren an kinas kana a wanong met? Ach samau. Mwareiti Kot. Ina ena verse ngang mi quote non ai iotek fan iten ewe fefin. Iwe ewe fefin a uta tori ikenai, ese chiwen manaman wheelchair. Praise the Lord. Praise the Lord. Mwareiti Kot. Esap ngang, nge Jises Kraist. Iwe, verse 6. Verse 6, era kich meinisin sia pwan ech fein usun chok sip kana. Sia pwisin fini en me anan, nge ach pungungau meinisin ewe Samon mi Napanap a nom won. Kich meinisin sia pwan ech fein usun sip kana. Nupwen ai nennengeni ei verse, iwe ua pwan study-ni usun ei man itan sip, ika ewe sip, ifa iwe, ir ekkoch man re mi tongeni awewe ika re fetan won ena chau, re mi tongeni pwerou, pwerou won ena chau, turutiw. Ina usun, re mi kan mang non ar ekiek. Iwe ika ei verse e erenikich ika sia usun ekkei sokkun man, si mi chok fetan ngeni ach sipwe tonong non feiengau. Nge Paipen a pwan aiti ngenikich, iwe mi wor emon chon masen sip mi napanap, iwe iei ach Samon Jises Kraist. Amen. Jises Kraist pwan iei ach ei chon masen sip, kich ekkei sip, nge Jises Kraist i ach ei chon masen sip mi napanap, the great shepherd non fosun Merika. Iwe ika pwe sipwe mut ngeni Jises pun epwe ach Samon, ach Chon Amanau, nupwen sia kinou won ach chau, Jises Kraist a nom kana ia, mi mwan, esap iei, pworato ika ia. Sia pwan pworato ne pek mi mwan ia, Jises Kraist a pwan ukkutikich, mi mwan, esap ina, pworato ika ia. Mi mwan ena neni mi tipis, kosap attapa, pworato ika ia. Mi mwan ena neni esap neni mi etekiata itei, tou seni, pworato ika ia. Ina usun ei chon masen sip mi napanap itan Jises Kraist. Kich sip, nge Jises i ewe great shepherd. Mwareiti Kot. Praise the Lord. Praise the Lord. Verse 7. Verse 7, iei met a apasa. Iwe, a kuna riaffou o weires, nge a chok fanafanano. Esap fokkun fos, usun emon nienifon sip aramas ra emwenano pwe epwe ninnino, pwan usun emon sip a fanafanano fan mesen chokkewe mi fichi unan. Iwe ei verse 7 a men wesewesen atong. Wesewesen atong ei verse 7. Pun Aisea a makkei usun weiresin Jises Kraist non ei fansoun. Usun met Jises Kraist mi tonong non ren ekkewe Roman soldiers. Era usun emon sip ra awata, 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 nge ese wor apasa och. Ese ureni ekkewe Roman soldiers nge, anini ngeni ika, anything epwe tongeni ureni repwe kouno, esap mo nge efou, kana ese poraus, epwe apasa ngeni ekkewe Roman soldiers. Pwata? Pun mi sinei nge iei met popun ngang ua eto fonufan, Semei we a tinieito. Iwe, nupwen ua kan ekkekiek won ei sokkun nikinik, won ei picture. Iwe ngang mi kan fan ekkoch ngang mi tongeni kechiw, non pwe ai ien ngang, ngang mi tongeni kechiw non ai upwe ekiek watte won ei sin. Pun ua kan ekieki ei sokkun riaffou, nupwen Jises Kraist ese tufichin pwe a apasa och mettoch, mi tongeni an epwe apasa nge, ngang upwe mochikar seni ekkei saman ika ekkei kinas, ekkei riaffou, ekkei Roman soldiers ra mina ngeniei, nge ese fori. Pwata? Pun mi sinei nge iei popun ai eto fonufan. Semei a tinieito. Ua kuna weires, o riaffou weires, nge a chok fanafanano. Ese mo nge a apasa och mettoch. Iwe, me won ewe irapenges, nupwen a nom won ewe irapenges, mi wor ekkoch kapas a keran fen apasa. Ai ko mi fakkun chemeni chok ei poraus. Non ei translation era Semei, Semei. Iwe pwan non ei translation era ai Kot, ai Kot, pwata ka nikitiei? Ese fen, ese anini ngeni ekkewe sounfiu, ese ereni och sokkun kapas mi pochokun ngeni ekkewe sounfiu ra re feiengawa, nge a fen poraus ika kapas won ewe irapenges, a era Semei, Semei, pwata ka nikitieino? Iwe, a men atto pokiten ua kan nennengeni ika chechemeni usun met Paipen mi apasa, nge me mwen fonufan esamo fis, Jises Kraist a fen nom. Iwe ena nefin mi wor ren between ewe Kot Sam me ewe Kot Nau, Jises Kraist mi fokkun sineochu. Iwe nupwen ei fansoun a mefi ena, ai Kot, ai Kot, a men apasa, ai Kot, ai Kot, pwata ka nikitieino? A nikitano, pwe Paipen a aiti ngenikich pwe tipis meinisin, tipisich meinisin, past, present, future, a tota won. Iwe ika pun tipis meinisin a tota won Jises Kraist non ei fansoun, pokiten Kot e wesewesen emon Kot mi pin, emon Kot ese wor ekis tikipunun chonochonun tipis won, a nikitano noun we Anaemon Jises Kraist. Wesewesen nikitano nge Kot, ach Samon Jises mi mefi, iwe ren an a mefi a apasa, ai Kot, ai Kot, pwata ka nikitieino? Iwe ina pwata ua kechiw netipei pwe ua kan ekieki, man, Jesus knows this relationship so well. This relationship between ewe Kot Sam, ewe Kot Nau. Jises mi wor apasa, ngang me ewe Sam, eu chok. Ina ukukun ei relationship mi wesen close, ei unity mi wesen close. Iwe nupwen ewe Kot Sam a nikitano, ach Samon Jises a kechiw, era Paipen era a kechiw fan nowomong, ai Kot, ai Kot, pwata ka nikitano? Pwata a nikitano? Pwe tipis meinisin a tota won. Iwe epwe wor kapas eis ngenikich, aramas souneng, ekis wor tipis sipwe ekieki le, ese kon pwan, Kot esap, Kot i mi tongeni an epwe nikitano pwe ese kon ier pwan watte ena tipis. I tell you the truth. Tipis seni kukkun ngeni watte, Kot ese pwapwaiti. Pwata? Pun Kot wesewesen emon Kot mi pin. Kot emon Kot, Paipen a apasa, ese era nge Kot mi pin fan eu chok. Ese era nge Kot mi pin fan ru chok. Pwe era, Kot a pin, a pin, a pin. Wesewesen fan unungat an Paipen e niwini. Iwe pwan amwarar pwe non na same chapter, non Isaiah, Isaiah e pwan kuna ei throne of God in heaven, non Isaiah chapter 6. Iwe kuna ekkei angels re konu ei kon, a pin, a pin, a pin, fan unungat. Iwe sia tonong non Revelation. Iwe pwan noun Kot ei chon angang ren John a pwan kuna ei throne of God, pwan same thing, a pin, a pin, a pin. Non na fansoun Aisea a kuna, tori fansoun John a pwan kuna, wesewesen ier mi watte nefiner. Nge the same song, a pin, a pin, a pin. Iei popun sipwe wesewesen weweiti nge kukkun tipis ngeni watten tipis, taitak chok me ren Kot. Ese tongeni kich sipwe kan non ach pwisin ekiek. Ese wor pwan ngau. Mei okay. Nge sipwe wesewesen weweiti nge ei Kot, eu korumun nikitano Noun we Anamon Jises Kraist pokiten tipis meinisin a tota won. Iwe Jises a era, Semei, Semei, pwata ka nikitiei no? Ika pun ewe Kot Sam epwe korumun nikitano Noun we Anamon Jises Kraist, ei me ngang io sipwe ekieki sipwe nom, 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 nom tipis nge Kot esap mo nge ekieki. Sipwe ekieki, ekisi chok i Kot mi tongeni an epwe kunuto ika ia, esap kon nge pwan nennengenochu. No, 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 no. I tell you the truth today. Seni kukkun tipis ngeni watte tipis, nonno chok me ren Kot. Pwata? Pun Kot a pin, a pin, a pin. Wesewesen saramaram ian Kot a mommot ie. Iwe ika pun mi wor sokkun tipis en mi fofori ikenai nge ka ekieki nge mi okay pokiten ekis chok, och chok mettoch mi chok kukkun. I tell you today, umoumochun Kot a toruk ikenai. Aier seni ena tipis. En chok ka sinei met ena. Ngang use tongeni ai pwe ururuk met ena, nge en ka sinei ochu met ena. You know what that sin is. It doesn't matter how small it is. It doesn't matter how big it is. It is the same. Mi chok pwan iten tipis me ren Kot. Chechemeni, nge ewe Kot Sam e nikitano Noun we. So who are we to say that it's just a little bit? God, don't worry about it. We cannot do that. We have to. Bible, Jesus Christ, nupwen a given the opportunity the first time an epwe uta an epwe afanafan, o pwan Jesus Christ a apasa, pun ewe muun Kot a arapato. Jesus Christ mi pwan sinei, ina pwata mi preach. Iwe Bible a aiti ngenikich non John chapter 1, nge Jesus Christ a war, nge a nuketo umoumoch me ennet. Iwe iei umoumoch sia rong, Jesus Christ a sacrifice seni inisin won ewe irapenges. Nge pwan ei ennet, iwe iei epwe angasakichino. Ina we ika mi weires om kopwe hear the truth, but I tell you the truth. E mecheres om accepting truth pwe epwe tongeni. Awora soldiers mi wesewesen chou ren ena mettoch ke ekieki nge kese mochen pwarata pwe rete aramas rete nongonong some kind of way. I tell you the truth. Ika pun kopwe pwan accepting ei ennet non Jesus Christ, en kopwe tongeni ngaseno, pwe ina met Paipen a apasa. Era en kopwe sinei ewe ennet, nge ewe ennet epwe angasano. Mwareiti Kot. Praise the Lord. Praise the Lord. Ina pwata ua men mwareiti Kot ren an kapas ren met ekkei sia kan anneani non puken Isaiah chapter 53. Pun e aiti ngenikich usun ei Kot si fen ngeni. E pwan aiti ngenikich met epwe fis mwen an esamo fis. Ren Jesus Christ, a esamo uputiw, esamo fori ekkei. Nge a fis. Wewen nge wesewesen Paipen kapasen Kot. Paipen kapasen Kot. Pun ika ekkei kapasen osini ese fisita, iwe ma sipwe tongeni era nge ese pun, mi mwan noun ina Kot. Nge pokiten ekkei kapasen osini mi fen fis, kai Paipen kapasen Kot. Iwe pwan ai encouragement ngonuk, take the Bible seriously. Nupwen ka anneani, take it. Kosap chok pwan fin menni ke sani, menni ke kon, kese kon ie sani, take all of it. Paipen kapasen Kot. Amen? Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Iwe, Ika pun en emon mi okkota om na tipis, seni punuom, seni noum, seni our friends, seni noum boss, whoever it is. Paipen a apasa nge nupwen sipwe pwarata ach tipis ngeni Kot, Kot epwe omusano ach tipis. Pwarata, pwarata. Eto non iotek, ai Kot, kose mochen kopwe omusano ai tipis, pun ngang ua fori met. Ina usun ach pwarata ach tipis. Iwe Kot, Paipen era i mi faithful and just, epwe pwan forgive-ini ach tipis. Iwe, ai pwan anneani ekkoch wokisin non Lucas chapter 22. Lucas chapter 22. Met ei e fis ren Jises Kraist me mwen an epwene tonong ne poun ekkewe Roman soldiers. 42 a apasa, Semei, are ka mochen, kopwe angei seniei ei kapen riaffou, nge esap fis netipei, pwe netipom. Iei an Jises Kraist ei iotek me mwen an epwene wesewesen tonong ne poun ekkewe Roman soldiers an epwe tota won ewe irapenges. Nge iei an Jises Kraist ei iotek, era, Semei, are ka mochen kopwe angei seniei ei kapen riaffou. Sipwe mwo wato non kapasen ikenai, sipwe weweiti ochu ei verse. Era, Semei, ika pun, pwisin use ngang as an example, ika pun Frankie Fanno mi tongeni an epwe angei manau esemuch ren an achocho me angang non fan, angei seniei ei kapen riaffou. Ika pun, ngang upwe use pwii kan, Jayen Gideon mi tongeni an epwe angei manau esemuch ren an achocho me play keyboard every Sunday, angei seniei ei kapen riaffou. Nge sia weweiti nge sia save ren umoumochun Kot, ren ach nuku pwe Jises Kraist e fori fengen. It is not by our works. Pun ika pwe it's by our works, iwe sipwe tanang, iwe sia otaketo met ke fori, ke toto ikeia, pwe ngang fori, ngang fori, sia namanam tekia, sia einei. Nge ina pwata ese fisita met ei a kapas non ei verse era, Semei, are ka mochen, angei seniei ei kapen riaffou. Are ka mochen, ika pun Brother Ratson mi tongeni an epwe angei manau esemuch ren an achocho me angang non mwichefen, angei seniei ei kapen riaffou. Nge sia weweiti nge esap ina. Pwe netipen Kot pwe Jises Kraist epwe angei ei kapen riaffou. Iwe mi wor ei kapas eis. Met masouan ei kap Jises Kraist epwe unumi? Met masouan ei kap Jises Kraist epwe unumi? Masouan ei kap, an Kot song. Revelation ika Pwarata a aiti ngenikich nge ei kap, masouan ei kap, iwe an Kot song. Iwe met Jises Kraist e fori, e wesewesen unumi, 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 unumi meinisin. Ei kap mi ur ren an Kot song. Wesewesen unumi meinisin tori a pono, ese wor ekis nusun. Iwe ika pun kich sipwe nuku non met Jises Kraist a fori fan itach won ewe irapenges, an Kot song esap nonnom won. Amen. Mwareiti Kot. Amen. Ika pun kich sipwe nuku non met Jises Kraist a fori fan itach won ewe irapenges, iwe ena song, an Kot ena song esap pwan nonnom won, pwe Jises Kraist a fen unumi fan itom, pwan fan itei. Praise the Lord. Mwareiti Kot. Iwe ina pwata a men important nupwen Paulus epwe pwan ekis, iwe epwe afanafana Christ crucified, ika Jises Kraist a irapenges. Pwata? Pwe nupwen emon epwe wesewesen nuku ei kapas allim ren met Jises Kraist a fori fan itach won ewe irapenges, en me ngang sipwe tongeni angei ei niffang, ei pwon, iwe iei ewe Ngun mi Pin. Praise the Lord. Amen. Mwareiti Kot. Sipwe pwan niwiniti Isaiah 53. Sopun 10. Sopun 10, iei met a apasa. Iwe, iei netipen ewe Samon mi Napanap, pwe a kinas ochiroch. Iei netipen Kot fan iten noun ewe Anamon Jises Kraist. Pun ika pun Emon aramas, ewe mano won ewe irapenges, om tipis me ai tipis ese tufichin musuno. Ika pun emon angel, ewe mano won ewe irapenges, om tipis me ai tipis ese tongeni an epwe musuno. Nge iei wesewesen netipen Kot, verse 10 era, iei netipen ewe Samon mi napanap pwe Noun we Anaemon Jises Kraist epwe kinas o chemuch. Pwe ren an kinas kana a wor ach samau, ren an chemuch, ren an chan mi pupuno, ach tipis meinisin a tongeni an epwe pwan musuno. Mwareiti Kot. Nepwin Aisea. Nge nupwen noun Kot kewe aramas non ewe Old Testament repwe kan fori tipis, mwanino non tipis. Iwe met repwe fori, repwe no kut man sokkun sip mi nimenimoch, iwe ra nieno, iwe ra ani offering won ewe altar pwe ar tipis epwe musuno. Iteitan, iteitan repwe mwanino, ina met repwe fori, ewe ngang mi weires, ewe ngang mi epekus. Iwe an Kot umoumoch a wesewesen pwapwa won Noun we Anaemon Jises Kraist. Nupwen Jises Kraist a mano won ewe irapenges, fan eu chok an ewe mano. Nge chan ewe mi pupuno a naf ngeni fansoun meinisin. A naf ngeni fansoun meinisin. Kese pwan, ika ka pwan mwanino non tipis, Jises Kraist ese pwan chiwen need an epwe pwan eti fonufan, pwan mano sefan won irapenges fan iten pwan a minafon tipis repwe musuno. No, fan eu chok an Jises Kraist ewe mano won ewe irapenges. Fan eu chok an chan mi pupuno, nge a tufichin omusano ach fofforungau kana meinisin. Ika pun sipwe rong usun ami oua rong right now, nge oupwe etiwa me nuku, iwe oua pwan pwarata ami tipis ngeni Kot, oua pwan aier seni ami tipis. Iwe, pwan ami tipis repwe pwan tongeni musuno. Pwata? Pwe chan Jises a tota womi, a pwan wash away all your sins. Mwareiti Kot. Praise the Lord. Praise the Lord. Ren pwisin ukukun an Kot umoumoch ngenikich. Ika met? Pwe masouen ekkei mettoch meinisin Kot e fori fan iten an epwe save-ini en me ngang. Fan iten an epwe save-inuk en me ngang. Wewen, nge ika pun en ka save ren an Kot ei plan of salvation, wisom me wisei, sipwe chok mwareituk ai Kot. Kinisou ngonuk ren om plan of salvation. Kinisou ngonuk ren om kokkot fan itei, ai upwe tongeni wor ei man, ai upwe tongeni niwin sefan reom. Amen? Nge ika pun ese wor an Kot ei kokkot fan iten ach sipwe tongeni ani manau esemuch, wesewesen attong kich. Wesewesen attong. Nge pokiten Kot mi full of mercy and grace, a wato Noun Anaemon Jises Kraist. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Ika pun en kopwe wesewesen nuku ei kapas allim, iwe en kopwe receive-ini Ngun mi Fel. Ika pun kopwe nuku pwe chan Jises a tufichin omusano om tipis, pwan en tipisum me tipisi epwe tongeni pwan musuno. Mwareiti Kot. Iwe, ika pun en ka emon aramas a nuku, iwe nupwen a receive-ini Ngun mi Fel, iwe nupwen Ngun mi Fel a nonnom non i, ena aramas a tongeni an epwe fori mettoch mi murinno, a tongeni an epwe okufu tipis, like right now here. Sap chok quote-ini. Non puken Rom. Romans chapter 8, verse 13. E apasa, pun are oua nonnom non nemenien futuk, oupwe mano. Nge are oua amanoi, wesewesen amanoi ekkewe fofforun tipis ren Ngun mi Fel, iwe oupwe manau. Ika pun kich sia nuku non Kraist, iwe Paipen era oua tongeni receive Ngun mi Fel, iwe nupwen Ngun mi Fel a nonnom non ami, ami oua tongeni oupwe fen amanoi ekkewe fofforun tipis meinisin. Iwe, ren na wewe, ese wor io sipwe pwan kinisou ngeni, me nukun pwan Kot chok. Pwe pwan an Kot chok ena kokkot fan itach, pwe sipwe tongeni tufichin okufu tipis. An Kot kokkot fan itan Noun Anaemon Jises Kraist epwe mano fan itach. An Kot kokkot fan itan Ngun mi Pin epwe eto a nonnom non en me ngang nupwen sia nuku, pwe sipwe tongeni tufichin manaueni ei manauen souneng. Mwareiti Kot ren an akkom. An umoumoch a pwari ngenikich ekkei mettoch sipwe sinei. Nge epwe tongeni chok fis ngonuk me fis ngeniei ika sipwe wesewesen nuku. Aier seni ach tipis, pwe sia weweiti nge Kot mi fen, a pin, a pin, a pin. Ese pwan nifinifin met sokkun tipis seni kukkun ngeni watte, poutano, pwe Kot ese pwapwaiti tipis. E wesewesen akkonumun nikitano Noun we Anaemon Jises Kraist pokiten tipis a tota won. Nge who are we pwe sipwe tongeni ereni Kot nge ese kon pwan wai watten tipis, Kot kese mochen, kese kon pwan ekieki. No, that's not what it is. Jises Kraist era, aier seni om tipis, o nuku pwe epwe porausa nei. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ngang upwe tuwarei pwiei, Brother Xavier. Epwe finioch ekkoch, sipwe kon fengen meinisin. Nge ngang upwe wesewesen invite-iok. Pokiten en ka rongorong ei kapas ikenai. Pokiten en ka rongorong ei poraus, Christ crucified. Nge ika pun en mi nuku, en kopwe tongeni pwan angei Ngun mi Fel. Ika pun en mi nonnom non tipis right now, chan Jises Kraist a pwan tongeni omusano tipis. Ika pun en kopwe receive-ini. The only thing e block-unuk me block-ini ach sipwe receive-ini, iwe ika pun sise nuku, sise mochen etiwa. Ika pun en mi nuku pwan mochen etiwa, iwe ikenai umoumochun Kot mi su ngonuk. Ikenai umoumochun Kot mi su ngonuk, mi su poun Jises Kraist won ewe irapenges. Mi wesewesen su chocho ngonuk right now. Right now. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Sipwe ani ei kon. Meni chok kon Brother Jane a finata. Nge ngang upwe wesewesen invite-iok. Ika pun en emon ke mi nuku ei kapas allim, Christ crucified ikenai, iwe come forward pun sipwe iotek fengen. Come forward, ka pwisin pwarata met ena om tipis en mi fori, en mi opuopwonai, nge pokiten ka weweiti nge ei Kot mi pin ese sani tipis. Iwe ikenai, ranin umoumoch mi torikich sia tongeni ach sipwe aier seni ach tipis o nuku ei porausan, nge pwan en kopwe pwan. Praise the Lord, hallelujah.